Diduga akibat korsleting listrik, sebanyak 17 petak asrama Polres Membramo Tengah, Papua Pegunungan ludes terbakar. Kebakaran ini menyebabkan 46 personel polisi beserta keluarganya kehilangan tempat tinggal. Kantornya. Kebakaran melanda kompleks asrama Polres Membramo Tengah, Distrik Kobakma, Kabupaten Membramo Tengah, Papua Pegunungan. Api pertama kali terlihat dari salah satu barak yang dihuni personel Polres Membramo Tengah. Petugas berupaya memadamkan api dengan peralatan seadanya. Namun, cuaca panas dan angin kencang membuat api cepat membesar serta merembet ke barak lainnya. Terbatasnya armada pemadam dan kondisi bangunan semi permanen turut mempercepat penyebaran api. Setelah 2 jam, api berhasil dipadamkan. Kantornya. Asal api diketahui dari salah satu unit yang ditinggali dan berasal dari stop kontak yang memang dihuni beberapa personel. Stop kontak yang bertumpuk menimbulkan percikan api karena memang terletak menempel pada gorden rumah, sehingga akibat dari percikan menimbulkan kebakaran pada gorden yang terus merambat pada dinding rumah yang terbuat dari kayu. Dan pada saat itu panas terik dan angin cukup kencang sehingga api tidak bisa dikendalikan.